Halo pemirsa, apa kabar Anda hari ini? Senang sekali saya Raden Madlias dapat kembali menemani Anda dalam sebuah program talkshow inspiratif. Ini dia Bincang Sehati. Pernah gak sih pemirsa Anda kayak lagi healing sama teman-teman gitu ya? Atau kalau Anda tidur sama pasangan Anda, tiba-tiba tuh orang di samping Anda itu tidur terus dia kayak gitu, dan itu mendengkur, dan itu kayak bener-bener kayak apa ya, dadanya tuh kembang-kempisnya luar biasa. Udah kayak berhenti napas. Nah itu kan kayak serem banget ya. Nah sebenarnya kalau mendengkur ini hal yang biasa nggak sih? Karena kayaknya kita bisa menemukan banyak sekali orang yang mengalami mendengkur. Ada yang cuman tipis-tipis mendengkurnya, ada yang kayak paduan suara, saling bersautan gitu ya, lagi healing sama teman-teman. Satu nada do, re, mi, semuanya keluar ya. Tapi sebenarnya kalau kita ngomongin mendengkur, ini hal yang biasa kayak, oh mungkin karena kecapean, habis beraktivitas dan lain sebagainya. Kalau nggak capek mungkin nggak mendengkur. Tapi ada yang either kecapean dan nggak kecapean, dia tetap mendengkur. Bahkan dahsyat banget, suaranya bisa sampai berapa desibel gitu ya. Yang itu bisa mengganggu orang-orang yang ada di sekitarnya. Nah pertanyaannya gini, mendengkur itu normal nggak sih? Mendengkur itu bahaya nggak sih? Ada yang bilang kayak, jangan sepelekan mendengkur. Seperti tema kita hari ini ya, jangan sepelekan mendengkur. Wah berarti ada apa-apa ya. Tapi sebelum bahas itu, kita akan bahas terlebih dahulu beberapa mitos atau fakta seputar tidur dan mengantuk. Karena kalau mendengkur berarti dia tidur. Tidur karena dia mengantuk. Oke, kita bahas terlebih dahulu ya. Mitos faktanya yang pertama adalah mengigau karena terus-menerus terbayang sesuatu. Anda pernah gak sih kayak kebayang seseorang gitu ya, tiba-tiba ada tidur, honey bunny sweetie ya. Ini lagi CLBK ya, dari Cinta Lama Bersemi Kembali. Nah biasanya ada orang kepikiran kayak, oh orang mengigau itu karena mereka teringat sesuatu yang dipikirin seharian. Jadi kalau seharian lagi deadline kerja gitu ya, tiba-tiba ngigau, siap bos, siap bos, siap bos gitu ya. Nah ini kan salah satu hal yang kayak di alam bawah sadar kita. Katanya begitu, gara-gara kita keingetan seharian, waduh hari ini ya ditagi deadline sama bos, makanya kepikiran sampai tidur di rumah sama istri, aduh kenapa pak kok ngigonya nyebutin bos mulu gitu. Nah, ternyata kalau dikejar deadline. Bener gak sih orang mengigau itu gara-gara kepikiran sepanjang hari atau udah berapa hari, atau sebenarnya di alam bawah sadar kita nggak ngerti sih itu karena kepikiran atau memang karena kejadian dan akhirnya terjadilah itu mengigau. Nanti kita bahas ya, sebenarnya orang itu sadar nggak ya kalau mengigau, karena kadang-kala itu kita ingat bahwa kita menyebutkan sesuatu tapi kita nggak sadar bahwa itu sedang tidur. Nanti kita bahas ya. Oke, kita lanjut yang kedua mirsa ya. Membangunkan orang yang sleepwalking bisa picu serangan jantung. Nah ini agak serem juga ya, sering kayak ada kamera pemantau atau CCTV di rumah gitu ya. Jadi dia agak concern juga, kenapa nih orang kok suka sleepwalking ya. Dan dia tuh orang ini benar-benar nggak sadar kalau mereka melakukan sleepwalking. Kalau tadi mengigau dan orang itu nggak sadar bahwa mereka mengigau, ini lebih agak creepy lagi ya, sleepwalking. Ibarat kata di tengah malam, di tengah kegelapan rumah yang lampunya dimatiin semuanya, tiba-tiba Anda melihat pasangan Anda berjalan gitu ya. Dan Anda kayak ini orang atau vampire ya gitu ya. Karena dia bener-bener kayak matanya tertutup dan dia bisa berjalan. Nggak ngerti ya, itu dia bisa nabrak atau enggak. Tapi intinya adalah ketika orang melakukan sedang mengalami sleepwalking dan kita ngebangunin, nggak ngerti sih maksudnya kayak ada detak jantungnya atau gimana, dan katanya kalau kita ngebangunin dia bisa kaget dan bisa mengalami serangan jantung. Ya sebenarnya apakah karena memang sleepwalkingnya atau cara ngebanguninnya ya. Sleepwalking ngapain gitu ya, kaget orang bisa serangan jantung juga. Nanti kita bahas ya, ada nggak hubungan antara orang sleepwalking dan ketika dibangunin ini bisa menyebabkan serangan jantung. Oke, kita lanjut yang ketiga mirsa ya. Miring adalah posisi tidur yang baik. Nah sering banget kita melihat, apalagi kalau kita hubungannya dengan tema kita hari ini. Biasanya kalau Anda punya pasangan atau teman yang mendengkur, biasanya dia posisinya adalah terlentang. Wah, terlentang, sakit yang terlentang ya. Oke, terlentang gitu ya. Terus kemudian Anda coba miringin badannya. Nah itu biasanya dia akan berkurang sedikit. Meskipun ada juga yang tetap kekeh marekeh juga sih, tetap mendengkur juga gitu ya. Tapi kalau kita ngomongin dari sisi kesehatan, katanya tidur miring sebelah kanan atau sebelah kiri itu bagus. Kalau nggak salah itu kalau miring sebelah mana gitu ya, saya agak lupa. Itu katanya bisa menekan jantung lah, bisa menekan ginjal lain sebagainya gitu ya. Nah ini yang jadi pertanyaan concern banyak orang. Jadi sebenarnya gimana dong? Kan ada orang-orang yang nyaman tidurnya terlentang, ada yang nyaman tidurnya miring ke kanan, ada yang nyaman tidur miring ke kiri, ada yang mungkin tengkurap juga
meskipun agak menguras napas ya itu gitu ya. Tapi semua orang pasti punya posisi tidur masing-masing yang mereka feel comfort with gitu ya. Tapi kalau kita ngomongin posisi tidur, sebenarnya ada nggak sih yang kategori ini sehat, ini nggak sehat, ini bahaya, ini nggak bahaya? Nanti kita bahas ya. Oke, kita lanjut yang keempat nih saya. Setelah menangis biasanya mengantuk. Ini juga kalau Anda mungkin nggak begitu aware gitu ya, karena orang dewasa biasanya jarang menangis ya. Menangis hanya gara hal-hal tertentu, biasanya akan diputusin cinta dan lain sebagainya. Tapi kalau Anda lihat sama anak-anak gitu ya, itu kalau mereka sering either tantrum dan lain sebagainya, habis nangis tuh pasti mereka kayak agak ngantuk gitu ya. Nah, apakah memang ketika orang habis nangis ngerasa ngantuk ini gara-gara apa? Apakah karena memang efek dari nangisnya atau karena menangis itu juga butuh energi ya? Menangis gitu ya, apalagi sampai ngamuk-ngamuk dan lain sebagainya anak-anak gitu ya, itu juga kerasa kayak capek akhirnya mengantuk. Padahal mata kalau dipikir mata kan jadi fresh ya karena kena air mata gitu. Kenapa jadi bisa mengantuk? Kalau Anda pun sudah dewasa jadi kayak ya adalah berbagai masalah hidup yang Anda alami dan membuat Anda menangis, biasanya Anda kerasa kayak ngantuk. Dan sebenarnya ini kayak sugesti karena orang bilang abis nangis pasti mengantuk, atau sebenarnya ada sesuatu hal yang membuat setelah menangis kita merasa ngantuk. Nanti kita bahas ya. Oke, kita lanjut yang terakhir pemirsa. Buka kaca mobil ketika nyetir itu katanya bisa menghilangkan kantuk. Nah ini sering banget ya, apalagi kalau Anda lagi nyetir di tol gitu ya. Wah itu kayak di tol Cipali yang lurus gitu ya. Itu kayak ngerasa kayak aduh ngantuk banget. Ya udah deh, matiin AC dulu sebentar, buka kaca. Ibaratnya sih kayak kena angin hembusan gitu ya. Jadi kayak kena hembusan gitu ya. Nah tapi nggak ngerti sih itu antara bikin bangun atau nambah enak lagi ya. Karena kena angin, aduh tambah bikin ngantuk lagi ya. Ibarat kata kalau Anda ngantuk ya udahlah istirahat dulu ya di rest area atau dimanapun, Anda tidur dulu sebentar supaya keselamatan Anda tetap terjaga gitu ya. Oke, itu tadi beberapa mitos atau fakta seputar tidur dan mengantuk, dan kami akan membahasnya sesaat lagi. Tetap bersama kami di Bincang Sehati. Baik, Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Tadi di segmen sebelumnya kita sudah membahas beberapa mitos atau fakta seputar tidur dan mengantuk. Jadi kalau untuk bahas seputar pertidur-tiduran, Anda udah tahu lah ya kita mau bahas sama siapa. Siapa lagi kalau bukan Dr. Andreas Prasaja RPSGT, dokter spesialis kesehatan tidur dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kemayoran. Selamat pagi Dr. Andreas, apa kabar? Selamat pagi. Aku kalau mau ngobrol sama Dr. Andreas mau gedein mata dulu biar kelihatan seger. Nggak kelihatan kurang kantuk. Soalnya gimana ya, jadi challenge banget ngobrol sama dokter kesehatan tidur di hari Senin pagi. Ketahuan kurang tidurnya ya. Nah, sebelum kita bahas seputar mendengkur, kita bahas terlebih dulu seputar tidur dan mengantuk. Boleh. Yang pertama adalah mengigau. Ini agak gimana ya, kayak orang tuh mengigau gara-gara terbayang-bayang sesuatu seharian atau berapa hari sebelumnya. Biasanya kalau orang kayak lagi jatuh cinta, kebayang, ini Bunny Sweet ya, kebayang buat tidur. Ada yang ngigaunya itu kayak, ya bos, besok saya presentasi. Ya itu kayak ada deadline kerjaan. Bener gak sih orang mengigau itu gara-gara keingetan terbayang dengan sesuatu? Jadi gini, mengigau itu sebenarnya kita agak sulit. Karena tidak berkaitan dengan tidur mimpi. Oh, beda dengan mimpi ya? Beda. Dia terjadi pada tahap tidur dalam. Nah, yang apa? Mengigau. Nah, makanya kalau ada mimpinya, terus bangun kita bisa tanya, mimpi apa sih lo? Gitu kan? Mimpi ini ngomongnya sesuai, ya kan? Tapi ini terjadinya bukan pada tahap tidur mimpi, tapi pada tahap tidur dalam. Kalau kita tanyain, semalam ngoceh soal si bos, enggak ingat apa-apa. Iya, bener, karena terjadi pada tahap tidur dalam, gitu. Nah, tinggal ya. Jadi gini, memori yang diambil itu random. Kita nggak bisa dari mana nggak bisa kita atur ya. Kalau mengigau tuh gitu random. Nah, cuma dia mengambil jalur emosi sebelum tidur. Nah, memorinya random tapi jalurnya nih emosi sebelum tidur. Gitu. Jadi kalau tidur diet tahan lapar gitu ya. Tengah malam dia duduk buka mata, jalan. Jadi biasanya buka mata, bukan merem, buka mata. Bisa jalan ke dapur, bongkar-bongkar apa, masak Indomie dulu gitu dia ya. bener-bener tapi nggak sadar tuh. Nggak sadar, makan, balik ke tempat tidur.
Enak banget tuh ya. Tapi kan susah kurus ya. Itu di tidur dalam. Tahap tidur dalam. Dan dia tidak akan ingat bahwa dia pernah melakukan itu Nggak atau akan. ngoceh apa Nah, gitu enggak. Nggak akan ingat. Dan menyambung kalau dibangunkan. Ya itu yang sleepwalking tadi ya. Kalau sleepwalking dibangunkan, dia akan bingung, disoriented. Kayak kita kalau tiba-tiba dibangunkan dari tahap tidur dalam, kan bingung dulu. Ini tidur siang, betul. tidur malam, ini kok di sini? Nah, kan? Betul. Nah, itu. Jadi dia bisa kaget, bisa apa. Tapi kalau ini berarti nyambung ke poin yang kedua ya, berarti yang membangunkan sleepwalking. Itu kan ibarat gini dok, aku tuh pernah lihat beberapa video di Instagram gitu ya, atau di mana lah gitu ya. Jadi kayak orang bener-bener lagi tidur, nyenyak banget, terus tiba-tiba diangkat sama temen-temennya gitu kan. Nah itu kan kayaknya, itu bisa menyebabkan, bisa jadi dia sakit jantung apa segala macam. Nah kalau sleepwalking juga bisa nggak sih kayak, dia kan bener-bener di tidur dalam kan, bener-bener kayak di apa ya, gelombang yang sangat tenang gitu, terus tiba-tiba dibangunin, bisa. Jadi kagetnya, tapi kalau jantungnya sehat nggak ada masalah sih nggak akan sih ya. Tapi kalau ada masalah jantung, kaget, waduh kasihan. Bisa itu ya langsung ngefek ke jantungnya ya. Jadi sleepwalking, sleep talking itu banyak macamnya ya, dan bisa berbahaya, bisa lucu ya. Jadi kemarin dalam di laboratorium tidur kami nih. Dalam perekaman. Seru juga ya di laboratorium tidur ya. Seru. Kapan-kapan mampir ke situ ya. Boleh. Numpang tidur. Tempat tidur siang saya. Jadi tengah-tengah perekaman saya lagi lihat saturasi oksigen gitu kan, ngorok gitu saturasi oksigen, terus tiba-tiba kan ada kerekam suara juga. Dia nyanyi. Loh. Sampai saya buka CCTV-nya, lihat-lihat ada apa ya? Nggak taunya pasien nyanyi. TV ya, nggak ada ya. Takutnya kalau ada yang lain. Tapi itu bener-bener dia nyanyi dengan nada yang pas sesuai lagu itu gitu ya. Ya saya sih nggak tahu lagunya apa ya. Tapi benar-benar. Jadi itu pas terjadi pada tahap tidur dalam. Ya. Nah, dulu kita berpikiran kalau terjadi sleep talking, sleepwalking itu akan menginterupsi proses tidur. Jadi proses tidur lembut, enak, terus terinterupsi oleh igauan, ya kan? Ternyata sebaliknya. Ada sesuatu yang menginterupsi proses tidur sehingga memicu munculnya sleepwalking, sleep talking. Jadi udah ada bakatnya dulu nih. Nah, tapi lagi tidur, misalkan dia kaget, gitu kan, terus seperti itu prosesnya. Oke. Seru kalau lihat laboratorium. Seru banget lihat orang tidur ya. Kalau dulu kita kan alat pemeriksaan tidur tempel-tempel banyak, terus nempel di alat yang di tembok sehingga pasien nggak bebas. Kalau sekarang tempel, nah nyambung ke komputernya via Bluetooth. Jadi pasiennya bebas. Nah, jadi kita bisa lihat tuh kalau Toto dia duduk gitu kan. Wireless berarti dok atau wireless. Jadi kita bisa lihat tiba-tiba dia terduduk, tiba-tiba dia melakukan sesuatu. Nih kita bisa lihat gelombang otaknya pas terjaga apa enggak nih. Kalau pas tidur, wah. Nah, terus variasi dari mengigau sleepwalking, sleep talking ada yang namanya REM behavior disorder. Nah, ini berkaitan dengan tidur REM. Tidur mimpi. Nah, ini baru berkaitan dengan tidur mimpi. Yang khas, satu terjadi pada usia lanjut, senior, ya. Kedua, isi mimpinya violence. Entah berantem sama maling, entah dikejar apa, entah mencekik apa. Nah, iya. Tapi acting out-nya kan jadi gitu. Yang ada movementnya juga. Ada movementnya, nendang pasangannya ditendang. Ya jatuh dari ranjang. Ini baru masalah. Nah, kita masih belum tahu pasti ya pengobatannya lah atau gimana, kita bisa kurangi sih bisa gitu perawatan. Tapi yang menjadi keprihatinan kita ini bisa menjadi tanda dari akan munculnya penyakit-penyakit syaraf degeneratif. Oke, dok ini kita baru 2 poin dok. Panjangnya itu ya. Kayaknya next up ini satu mitos bisa buat satu tema ya kayaknya ya dok ya. Nanti kita bahas lebih mendalam. Kayaknya seru juga ngomongin sleepwalking dan sleep talking. Salah yang bikin mitos. Kok seru banget. Ini soalnya sempat ditawari deh. Ini satu mitos satu segmen gitu ya. Oke, nanti kita harus bikin tema lagi ya. Oke, kita lanjut yang ketiga. Miring adalah posisi tidur yang paling paling sehat, paling nyaman dan paling
mantap deh gitu. Atau kayak orang kan bisa jadi nyamannya telentang, meskipun sakit ya dok. Nggak ada yang telenobeng. Nggak ada telenobeng, gimana tuh dok? Posisi tidur. Nah, kalau posisi tidur sebenarnya kita nggak bisa atur. Karena tubuh otomatis akan berpindah-pindah sendiri. Ya, walaupun kita mau miring kanan gitu ya, nanti posisi akan dengan sendirinya Dan berubah. itu kita nggak sadar dok? Nggak sadar. Kenapa? Tubuh akan mencari posisi yang paling ideal, yang paling nyaman, oksigennya paling baik. Nah, misalkan kalau ibu hamil, khusus ibu hamil yang sudah besar nih perutnya kan mungkin udah nggak bisa ya. pindah-pindah. Nah, itu disarankan miring ke kiri. Karena kan gerak-gerak juga nggak banyak. Ya, ini yang paling baik untuk ke janin. Sedangkan kalau orang dewasa, anak-anak, bebas kok. Nggak ada yang khusus. Nah, hanya pada yang sleep apnea, yang mendengkur nanti kita bahas. Nah, itu disarankan miring. Kemana aja? Miring. Itu lebih baik dibanding supine atau terlentang. Oke dok, kita lanjut ya yang keempat. Ini biasanya setelah menangis akan mengantuk. Nah, menangisnya gara-gara apa nih nggak ngerti ya. Gara-gara putus cinta kayaknya udah capek, ngantuk tidur aja deh gitu. Tapi emang ada karena menguras energi atau gimana nih? Ya mungkin menangis, sedih gitu kan, terus kecapean akhirnya tidur, ya kan? Atau kalau pada anak-anak ya. Anak-anak itu kalau semakin ngantuk semakin rewel kan. Betul. Nah, itu dia nangis, ngamuk, toto ketiduran. Nah, tapi ada juga yang hanya mengeluarkan air mata. Setiap kali kita mau tidur, kita ngantuk, itu air mata kita keluar loh. Perhatikan nggak? Oh iya benar-benar. Nah, kalau kita nguap gitu ya. Air mata kan sedikit keluar, iya, ya kan? betul. Ya memang mekanismenya begitu, membasahi dulu bola mata, terus terpejam, terus kita tidur. Oh gitu ya, iya sih, make sense ya. Tapi kan kita kayak loh menguap keluar air mata kan harusnya airnya matanya fresh dong kena air, tapi kok malah ngantuk. Bukan ya, beda ya? Nggak ada hubungannya, ngantuk sih ngantuk aja. Oke dok, yang terakhir. Buka kaca mobil pas lagi nyetir itu bisa menghilangkan kantuk. Nggak ngerti sih ini kayak sugesti aja atau kayak bisa jadi tambah kantuk karena kena angin. Gimana tuh dok? Ya, menghilangkan ngantuk sih enggak. Ya, karena the sleepiness, ngantuk itu kan akibat apa? Akibat ada tidur yang kurang. Entah durasi atau kualitas atau penyakit tidur. Ya kan? Nah, buka kaca ya panas apa, seger sedikit, nanti ngantuk lagi sebentar. Jadi yang paling benar gimana? Masuk rest area, tidur. Nggak diolesin basem gini ya dok? Pedes. Nyetir gitu. Jadi yang benar masuk rest area. Rest area. Istirahat dulu 15 menit, 20 menit baru lanjutkan perjalanan. Gitu. Itu ya, jadi jangan paksakan ya. Jangan segala paksa. sesuatu yang dipaksa itu tidak enak ya dok. Oke dok, thank you. Ini sudah terjawab mitos faktanya. Nanti kita lanjut ngomongin tentang mendengkur ya dok. Siap. Ya? Oke pemirsa, kalau Anda punya pertanyaan seputar tema kita hari ini boleh tanya-tanya di 0212903244 atau DM Instagram kami di @daifamily. Kami akan kembali sesaat lagi. Baik, Anda masih bersama kami di Bincang Saati. Kita masih membahas sama kita hari ini seputar mendengkur. Pokoknya seru banget lah kalau ngobrol sama Dr. Andreas ya. Jadi selama break juga kita selalu curhat-curhatan gitu ya seputar pertiduran. Nah, kalau Anda mau curhat juga sama Dr. Andreas boleh di 0212903244 atau DM Instagram kami di @daifamily. Kita masih bersama dengan Dr. Andreas Prasaja RPSGT, dokter spesialis kesehatan tidur dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kemayoran. Oke dok, mendengkur. Ngorok ya dok, sama gak sih? Ngorok ya gitu. Gitu ya. Itu kayak aduh kayaknya enak gitu tidurnya. Kayaknya enak banget ngeliatin orang yang kayak pelor, nempel molor. Gitu kayak. Itu kadang-kadang iri untuk orang-orang yang suka insomnia dan lain sebagainya. Tapi harus diwaspadai, katanya mendengkur itu jangan disepelekan. Nah sebenarnya mendengkur itu apa sih? Kayak kenapa ada bunyi suara itu keluar? Apalagi kalau berbarengan sama orang udah kayak paduan suara. Do, re, mi. Oh, seru tuh. Gimana? Mendengkur itu apa sih dok? Jadi gini, mendengkur itu satu, saluran nafas atas sempit. Oke, banyak nih organnya kan, saluran nafas kita. Nah ini sempit. Nah begitu tidur kan rileks. Sehingga saluran nafasnya semakin sempit lagi, turun gitu kan. Nah karena menyempit, tekanan di sini kan jadi tinggi, anginnya jadi kencang, ya nggak? Kalau sempit, oke? Akibatnya apa? Area yang lunak ini jadi bergetar. Nah ini bikin suara ngorok. Nah,
nggak apa-apa, oksigen masih masuk. Oh, itu berarti udara yang biasanya terjadi ketika bernapas ya? Oh, karena kecempet jadi dia bunyi. Nah, jadi bunyi. Nah, masalahnya ada yang suka hilang bunyinya. Iya, Jadi, itu. Hilang suka. timbul. Nah. Mampet. Akibatnya namanya sleep apnea. Apnea itu tidak nafas. Jadi tidak nafas pada saat tidur, henti napas pada saat tidur, ya. Oh, makanya berhenti tadi itu ya? Nah, berhentinya bukan karena gerakan nafasnya yang hilang, tidak, tapi salurannya Nutup. ada gerakan nafas, tapi tidak ada udara yang lewat. Kan kayak kecekek ya. Iya. Nah, responnya bangun. Tidur lagi. Nggak sadar. Oh iya dia gitu. Cuma begitu kan terus ngorok lagi. Ntar nutup lagi. Waduh, itu impersonate banget dokter ya. Udah bener menguasai ya sehari-hari. Sehari-hari. Nah, Oke. itu yang kasat mata kelihatan ini pasti sleep apnea, pasti ada henti napas saat tidur. Tapi kan banyak juga yang cuma ngoroknya nggak keras, tapi sleep apneanya banyak. Ada juga. Nah, jadi gini, sleep apnea, henti napas saat tidur. Gejala utamanya, 1, mendengkur atau ngorok. 2, hypersomnia. Ngantukan. Pelor. Tadi. Kan? Iya, tapi biasanya orang yang mendengkur itu yang peloran ya? Biasanya demikian. Jadi hypersomnia itu artinya kantuk yang berlebihan. Ya, orang normal nempel kepala, ngelamun kesana sini, nanti ketiduran 15 menit, 20 menit. Itu normal. Lebih cepat dari itu. Ketawanya dokter kayak menandakan sesuatu. Itulah tanda-tanda hypersomnia. Gitu. Jadi bukannya enak. Dan yang celakanya di siang hari gitu bangun gitu ya. Ya kebanyakan sih nggak segar ya. Cuma zaman sekarang nih kafein banyak, ada nikotin apa. Jadi kan nggak berasa. Betul. Tapi siang hari nyetir. Kok ngantuk ya? Nah. Sewaktu melakukan aktivitas yang monoton, ngantuknya muncul. Gitu. Kayak nyetir di tol. Gitu. Nyetir di tol. Atau yang paling sering kalau di Jakarta kan jarang nih tol. Lampu merah. Iya benar. Ada yang sampai ketiduran lampu merah? Sering. Terus diklaksonin dari belakang, baru jalan. Makanya panduannya sebenarnya ya kalau ada pasien mendengkur itu tidak boleh berkendara. Ada mekanisme untuk nahan SIM-nya. Jadi di Indonesia sih nggak ada. Harusnya ada tesnya dong. Kita nggak bisa tes, tapi gini, pendengkur punya resiko mengalami kecelakaan lalu lintas 15 kali lipat lebih besar dibanding yang tidak ngorok. Ya, jadi seharusnya keluar surat nih dokter, kemudian si pasien lapor ke dinas lalu lintas, ya ditahan sementara SIM-nya. Sampai dinyatakan sehat kembali baru boleh ambil lagi. Harusnya gitu. Berarti sekarang harus tesnya tuh ke dokter Andreas dulu ya. Ke lab tidur dulu ya. Iya ngorok dong. atau enggak. Kalau ngorok SIM-nya tahan dulu ya. Karena bisa membahayakan diri dia dan orang lain. Aduh, kalau tempat praktek saya mah ceritanya sedih-sedih udah banyak. Udah banyak yang nabrak warung lagi, banyak orang makan gimana. Karena ngantuk. Ngantuk tuh bahaya sekali. Bukan kita takut microsleep-nya, ketidurannya. Bukan hanya itu udah bahaya. Dari ngantuk nguap-nguap aja loh. Kemampuan konsentrasi, ya kan? Kemudian refleksnya kan udah buruk. Itu ke keselamatan. Belum ke kualitas hidup. Belum ke kesehatan. Banyak banget ya. Tapi kalau kayak mendengkur tadi, itu kayak yang itu memang normal ya dok ya. Ketika orang mendengkur, yang saluran napasnya itu jadi menyempit, itu hal yang normal terjadi semua orang atau gimana sih? Iya, sering terjadi pada banyak orang. Itu makanya kan kita sering dengar nih ya, orang normal gitu ya, kecapean, kurang tidur gitu kan, terus jadi mendengkur. Iya, pas kecapean aja. Pas kecapean aja nggak apa-apa, wajar. Nah, tapi tiap tidur ngorok, apalagi di pesawat tidur. Sampai sadar gitu kan, ini tanda-tanda. Tapi dia biasanya kayak yang tadi henti napasnya sleep apneanya itu pas mendengkur
keberhentian napas berarti nggak ada oksigen masuk dong, dan itu Iya bisa dong. bahaya. Itu bisa berapa lama sih dok paling lama? Paling lama yang kita temui 112 detik. 112, hampir 2 menit. Hampir 2 menit. Ya betul, saturasi turun sampai 51%. Ya ampun. Makanya orangnya sih biasa-biasa aja. Datang ke saya kenapa tahu nggak? Nah, dok. Mau nikah. Ya kan zaman sekarang gitu. Jangan tanya bibit, bebet, bobot aja. Oh, ada juga ya? Ngorok nggak? Oh gitu. Karena calon istrinya sensitif sama suara, gampang terbangun. Oh, saya jadi penasaran tuh kelanjutannya gimana. Ya kita tangani. Oh, tentu tangani saja. ya. Oke. Tapi itu bener-bener ya serem Iya. banget juga ya, kok bisa sampai 2 menit loh. Iya. Iya, penderitanya sendiri nggak merasa apa-apa. Jadi mereka pergi, prewet gitu kan. Ketahuan nih calonnya ngorok, kok keras banget dari connecting door aja kedengeran gitu kan. Ini nggak bener, apalagi wah udah. Aduh, apalagi di Dibawa. sampingnya ya. Berapa desibel itu dok? Nanti kita bahas ya. Oke dok, kita harus break terlebih dahulu ya dok ya. Nanti kita bahas lagi. Oke pemirsa, kalau Anda masih punya pertanyaan seputar tidur dan mendengkur, boleh tanya-tanya di 021-290-3244 atau DM Instagram kami di @theifamily. Kami akan kembali sesaat lagi. Saya curhat dulu ya sama Dr. Andreas. Baik, Anda masih bersama kami di Bincang Saat ini. Kita masih membahas seputar mendengkur. Ini pas banget ya nadanya kayak mendengkur, makanya namanya mendengkur di Indonesia ya. Nah, kalau Anda punya pertanyaan boleh tanya-tanya di 021-290-3244 atau DM Instagram kami di @theifamily. Kita masih bersama dengan Dr. Andreas Prasaja RPSGT, dokter spesialis kesehatan bobo, kesehatan tidur dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kemayoran. Dok, sebelum kita lanjut ini ada penelpon. Semoga yang nelponnya nggak lagi tidur ya. Halo, selamat pagi, dengan siapa di mana? Saya Ibu Merlina di Tebing Tinggi. Selamat pagi Bu Merlina di Tebing Tinggi. Gimana kabarnya Bu? Iya, saya keadaan kurang sehat sebenarnya. Oh, kurang sehat. Mau tanya apa ke Dokter Andreas, Bu Merlina? Saya ini baru melihat di layar TV ya. Kalau mendengkur itu jangan disepelekan gitu. Apa kira-kira efek sampingnya dan solusinya untuk tidak mendengkur gitu loh dok? Oke. Kalau boleh tahu Bu Merlina ada mendengkur atau mungkin entah siapa yang ada di dekat Bu Merlina yang mendengkur gitu Bu? Saya sendiri mendengkur memang saya sendiri. Oh, itu Ibu tahu mendengkur karena tahu sendiri atau ada yang cerita? Kadang-kadang saya sadar gitu, terbangun mendengkur. Lalu kadang-kadang anak saya bilang, ih mami ini dengkurnya kok hebat kali gitu. Oh iya ya. Gitu. Itu setiap tidur Bu? Ya? Setiap tidur? Iya, setiap tidur saya mendengkur. Oh, Dokter Andreas ada yang mau ditanyakan nggak? Dah? Udah clear ya? Oke, terima kasih Bu Merlina. Kita akan coba jawab ya. Semoga bisa teratasi mendengkurnya. Nanti boleh tanya-tanya Dokter Andreas lagi ya kalau belum puas ya dengan jawabannya. Oke, terima kasih Bu Merlina. Selamat pagi. Salam untuk keluarga di Tebing Tinggi ya. Silakan Dokter Andreas. Ya, jadi kalau untuk masalah mendengkur ya, dampaknya dulu nih. Kesehatan, keselamatan udah kita bahas, kemudian ke fungsi-fungsi sepanjang hari yang bikin ngantuk kan, keharmonisan dalam keluarga tentu akan terganggu, ya kan berisik gitu ya. Tapi banyak juga sih yang udah sembuh malah menjadi nggak bisa tidur. Musiknya hilang. Nggak ada backsoundnya. Nah, tapi kalau untuk kesehatan dampaknya ini luar biasa. Hipertensi, diabetes, jantung, stroke, kematian. Kalau pada laki-laki sampai ke impotensi. Bentar dok, ini kan cuma mendengkur ya, gitu. Tapi kok bisa ke hipertensi, impotensi, dan sampai kematian? Ya, serem banget. Jadi, gini, kan namanya napas berhenti, ya kan? Tercekik, ya kan? Nah, waktu tercekik, oksigen turun terus, oksigen naik. Berhenti lagi turun, naik. Jadi oksigen nih turun naik sepanjang malam. Kemudian proses tidurnya kan terpotong-potong.
ya kan? Akibatnya kualitas tidurnya buruk. Nah, kualitas tidur buruk dan oksigen yang turun naik menyebabkan badannya stres. Stres oksidatif namanya. Nah, stres oksidatif, oksidan tinggi kan. Nah, respon badan apa? Wah, mesti meningkatkan antioksidan yang paling tinggi nih di badan. Apa? Asam urat naik dulu. Aduh. Terus temennya, dia ngajak temen. Kolesterol yang jahat tuh, yang LDL ikut naik, gula darah ikut naik, makanya bisa ke diabetes, gangguan-gangguan pembuluh darah, makanya ke hipertensi, diabetes, jantung. Ya, waktu di sini tercekik, dada tetap berusaha narik nafas, padahal di sini mampet. Akibatnya apa? Tekanan dalam dada kan tinggi, jantung di dalam kayak kecepit, jadi mengembang nih berat. Nah, jantung kerja keras saat tidur. Tandanya apa? Kalau jantung kerja keras saat tidur, dia akan memaksa tubuh untuk melepaskan beban. Ya, dia mengeluarkan zat-zat yang merangsang kencing. Nah, jadi terbangun 2 kali, 3 kali ke belakang, terus tidur lagi, ya kan? Nah, ini tanda-tanda bahaya yang orang kurang paham, ya. Nah, kemudian ya bisa ke penyakit-penyakit itu. Jadi kalau masalah mendengkur, mohon maaf nih, derajatnya tuh banyak, ya. Tapi nggak usah terlalu khawatir karena di tempat kami pun tidak jarang pasien itu hasil pemeriksaannya cuma mendengkur tanpa sleep apnea. Itu nggak apa-apa. Cuma suara doang. Nggak ada gangguan nafas. Itu nggak apa-apa. Nggak nyampe nyutup banget ya? Enggak. Nah, itu masih aman. Nah, tetapi kalau sudah ada gangguan nafas, derajatnya macam-macam kan, terus kerja jantungnya udah terganggu dan lain sebagainya, ini yang lebih serius harus kita tangani. Nah, cuma mohon maaf, memang perkembangan kedokteran di tidur di Indonesia ini kan masih agak lamban ya. Banyak kok, tapi sekarang banyak profesor, dokter spesialis dari segala macam spesialis aktif sekali di bidang ini sekarang. Begitu concern di dunia. Begitu concern, jadi kita bikin namanya Perkumpulan Ilmu Kedokteran Tidur Indonesia, ya, bikin workshop biar makin banyak, makin luas, di mana-mana nanti ada. Iya dong, karena kan orang ngorok banyak. Betul. Penelitian kita itu 18, kira-kira 18% dari populasi itu menderita sleep apnea di Indonesia. Waduh. Kalau di negara-negara seperti Jepang, Korea, 20%. Nggak ada yang gemuk kan? Nah, jadi bukan gara-gara gemuk. Nah itu juga sering sih kita dengar. Ya ini semoga tadi menjawab pertanyaan Bu Merlina ya. Tapi jangan ketakutan Bu. Tenang. Jangan. Kita bukannya kita nakut-nakutin ya Bu Merlina, yang enggak ya Dok ya. Ini sebagai tindakan antisipatif ya, supaya tahu kalau mendengkur ini begini dan begitu gitu ya. Semoga bisa menjawab pertanyaan Bu Merlina, dan semoga setelah ini mungkin konsultasi ke dokter atau cari cara supaya tidak mendengkur gitu ya Dok. Setidaknya mengurangi lah. Nah, kembali obesitas kan orang kepikiran, orang yang mendengkur pasti orang yang obesitas, karena apa bahasnya ya tadi, mungkin saluran napasnya kan makin sempit, ketutup lemak gitu. Itu selalu obesitas atau kayak yang ada yang model yang sangat proporsional juga mendengkur. Kumaha ya teteh gitu, gimana? Karena memang bentuk rahang kita ini kan sempit, leher kita pendek ya. Ada kemarin wanita cantik, langsing, model, dagunya lancip ya, tapi kan rahangnya sempit, sehingga ruangan di dalam ini juga sempit, ya mendengkur, gitu. Jadi dengan masalah obesitas, nah kita harus lihat lagi nih, kayak telur sama ayam. Bingung ya. Gini nih, mana duluan ya? Karena orang-orang yang mendengkur nih, yang obesitas, usaha setengah mati turun berat badan tuh bukannya nggak bisa, tapi effortnya tuh luar biasa. Kenapa? Kualitas tidur buruk. Orang dengan kualitas tidur yang buruk, metabolismenya tuh nggak normal. Seperti saya ceritakan, lagi dong, obes lagi dong. Naik kolesterolnya, gula darahnya naik, dan otaknya kan capek terus, ngantuk terus. Otak yang ngantuk secara otomatis akan mencari zat-zat yang rasanya asin, manis, gurih. Otomatis. Nasi goreng tek jualan jam 11 malam. Ya enggak. Dan memang sulit turun berat badan. Jadi banyak orang ya berpendapat, aduh saya ngorok, saya mau
menghilangkan ngorok saya, usaha yang saya lakukan dulu, apa nih yang bisa dilakukan dulu? Berusaha menurunkan berat badan. Udah menyiksa diri, olahraga, kemudian dietnya udah setengah mati. Kok susah banget ya, nggak turun-turun ya? Nah, balik. Sleep apneanya, mendengkurnya, atasi dulu. Dengan kualitas tidur yang baik, baru olahraga, diet, ada hasilnya. Ada hasilnya ya. Tapi kalau orang kayak gitu, kan ada ya yang suaranya itu bervariasi ya. Dari yang kayak berapa desibel jadi berapa desibel gitu ya. Itu menandakan keparahan nggak sih? Enggak. Oh enggak? Enggak. Ada yang bisa dibilang istrinya juga nggak terganggu, orang ngorok cuma diem, diem, cuma begituan. Tapi lagi diem nggak napas. Ya, dokter bisa impersonate banget ngorok gitu ya. Tapi itu nggak hati napasnya kayak gitu? Itu yang justru lagi diem itu dia nggak napas ternyata. Terus napas sebentar, diem lagi setengah menit, semenit. Kan lebih bahaya. Itu dia. Nah, makanya kalau pasien mendengkur, tata laksananya adalah kalau di kami ya, kita harus periksa tidurnya dulu. Namanya polisomnografi, nama alatnya. Polisomnografi. Ya, populer kita sebut sleep study, tempatnya namanya laboratorium tidur. Gitu, jadi pasien datang malam-malam gitu ya, nyantai-nyantai dulu, Netflixan dulu ya. Relax dulu lah ya. Relax dulu ya, dengan pasangan, dengan keluarga gitu kan, biar santai. Nanti jam malam, jam 10 gitu, kita baru ada nih suster datang, tempel-tempel alat segala macam, sensor-sensor, dan semua cuma ditempel di badan, terus tinggal tidur sampai pagi, bangun dilepas. Nah, baru saya baca tuh grafik-grafiknya semua. Nah, itu perlu cukup sekali atau bisa beberapa kali? Sekali aja? Sekali aja udah cukup. Seru banget ya, kapan-kapan kita main ya ke labnya ya dok? Boleh. Ntar tunggu ruangan baru. Launchingnya kapan nih? Nanti kabar-kabari ya dok ya. Oke, sebelum lanjut ini ada DM Instagram ya. Aku baca ini dari Ibu Weni. Dok, suami saya itu kalau ngorok dadanya kembang kempis. Waduh, kayak dompet ya. Tanggal tua tuh ya. Dan pas banget lagi tanggal tua. Dadanya kembang kempis dan selalu, maaf ya Bu Weni ya, bercanda. Dok, suami saya itu kalau ngorok dadanya kembang kempis dan selalu saya miringin kiri atau kanan. Tapi suami saya itu selalu balik posisi terlentang dan ngorok lagi. Padahal pas miring agak mendingan ngoroknya. Solusinya apa ya dok? Ya ganjel. Nggak gimana nih dok? Literally ganjel. Karena ya sebelum teknologinya masih zaman dulu nih, langkah pertama tuh diikat apel, jeruk, bola tenis di punggung. Ya ampun, gak sih bola basket tuh. Supaya apa? Waktu dia berpindah posisi terlentang, ya balik lagi selalu miring. Karena memang kalau supine atau terlentang, lidah kan jatuh ke belakang, nutup, ya kan? Tapi kalau kita miring, lidah jatuh ke samping, sehingga mendingan. Nah ini khas juga pada orang Asia, namanya positional sleep apnea. Oh, tergantung posisi apneanya. Iya, kalau miring lebih baik. Jadi penurunan saturasinya tuh nggak terlalu jauh. Meskipun miring berpotensi ngiler ya. Tapi memang posisi miring itu berarti lebih baik daripada terlentang. Lebih baik. Ya. Tapi itu kalau tadi itu, dok, dia ada perbaikan ketika miring. Itu memang benar. Memang benar. Itulah yang saya bilang positional sleep apnea. Parahnya kalau terlentang. Gitu, cuma ya itu tadi sulit kan, tetap miring, nanti dia akan bolak-balik pasti badan akan bolak-balik secara otomatis. Ya kita harus diagnosis dulu sih, ya ada penurunan oksigen nggak, ada kerja jantung yang bertambah berat nggak. Nah dari situ nanti baru kita tentukan perawatannya bagaimana. Ini yang udah sleep apnea yang serius berarti. Oke, nah itu kan juga bisa. Kalau solusi selama ini adalah istrinya selalu miringin, kan otomatis kualitas tidur istrinya Bu Eni juga terganggu dong? Ganggu banget, terganggu. Bisa nggak akhirnya nanti Bu Eni juga, bukan doain Bu Eni ya, tapi dalam artian kayak akhirnya kualitas tidurnya terganggu, pengaruh kesehatan Bu Eni juga nggak sih? Sangat pengaruh. Makanya kalau di Amerika ya, dikatakan bahwa mendengkur itu adalah penyebab perceraian nomor 3 setelah masalah ekonomi dan perselingkuhan.
Wow, top Ya. 3. Iya. Gara-gara Yap. Dan sekarang ini ada istilah nggak terlalu baru sih, namanya sleep divorce. Hah? Iya, sleep ketika divorce. tidur bercerai. Iya. Atau gimana? Pisah ranjang. Pisah ranjang. Gara-gara mendengkur Karena juga. mendengkur. Ampun, Sedih ya? sedalam itu ya. Pokoknya nanti kita di segmen terakhir kita bahas ya. Tadi kayaknya aku melihat ada bawa sesuatu dokter di kantongnya nanti. Iya. Ini penasaran ya, pemirsa. Nanti kita cari tahu apa yang ada di dalam kantongnya dokter Andreas ya. Oke, kami akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Bincang Sehati. Kantong Doraemon. Baik, Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Kita masih membahas tema kita hari ini seputar mendengkur. Kalau bisa jangan disepelekan. Bukan kalau bisa, harus ya. Jangan disepelekan karena ini bahaya banget. Kita masih bersama dengan Dr. Andreas Prasaja RPSGT, dokter spesialis kesehatan tidur dari Rumah Sakit Mitra Keluarga Kemayoran. Spill dok, langsung dok. Di kantongnya ada apa? Di kantong Doraemon. Nah, Jadi ya. menjawab berbagai pertanyaan ya. Orang mendengkur harus diapakan dulu. Nah itu gitu kan. dia. Masalahnya ini kan, satu, saluran nafas sempit. Ya. Ya kan? Kedua, ini organ-organ udah melemah dengan bertambahnya usia kan makin lembek. Ketiga, kalau misalkan merokok, ya kan, panas semua jadi bengkak. Nah, atau kebiasaan alkohol yang berlebih, ini saluran nafas juga jadi lembek. Nah, jadi rokok, alkohol stop dulu. Ya. Posisi tidur itu udah benar. Ya. Disarankan miring dulu ya. Cuma ya memang nggak bisa terus-terusan, kadang bolak-balik ya. Iya betul. Nah, ya udah diusahakan miring, diganjel guling yang banyak atau apa ya. Karena kalau di kita kan ada guling, di luar nggak ada. Makanya disuruh pakai bola tenis. Oh gitu. Ya. Oke. Nah, kemudian kita latihan otot-otot ini. Lidah terutama kita latih supaya nggak gampang jatuh ke belakang. Kita harus kuatkan. Latihannya simpel. Jadi lidah kita latih dengan tekan ke langit-langit mulut. Oke? Selama kira-kira 5 hitungan ke langit-langit itu, terus relax ya gitu. kan. Nah, terus 5 hitungan lagi relax, 5 hitungan lagi relax, 3 kali. Kemudian ke segala arah, ke kanan. 5 hitungan, relax lagi 3 kali. Ke kiri juga sama. Ke bawah. Nah, yang agak sulit ke belakang. Kita harus nempel ke geraham atas, kanan kiri, dan naik berarti. tekan. Susah dong. Kalau bisa sambil menelan lebih baik. Cuma ya perlu waktu ya. Tuh. Nah, Bisa. terus ke depan. Tinggal dorong ke depan dong. Jangan lewatin gigi. Kan susah. Pakai sendok. Itu gimana dok posisinya dok? Agak miring dok. Gimana? Nempel sendoknya. Coba Jadi ini melawan. kameranya di zoom dulu. Jadi dok. Ya. melawan sesuatu supaya ototnya kerja kan. Ntar dok kita zoom dulu dok. Relax. Ya kan? Itu Terus dia lagi. dorong si sendoknya. Lidahnya mendorong sendok. Ini untuk menguatkan lidah. Ya, setelah beberapa waktu otot-otot lidah lebih kuat ya kan. Kalau yang masih mendengkur ringan akan membantu. Gitu. Oke. Jadi ada latihannya ya. Hari ini kita. Nah, kalau yang sudah tahap agak parah ya, selain latihan ini, posisi tidur setengah duduk. Setengah duduk. Setengah duduk maksudnya diganjol bantal yang banyak di punggung. Oh. Bukan jadi begini, enggak. Leher tetap tegak, tapi diganjal agak banyak supaya kira-kira diranjang. Kira-kira naik 10 derajat gitu, udah cukup kok. Ya, sehingga lidah nggak benar-benar nutup ke belakang. Ini sudah akan membantu. Ya, tapi sekali lagi saya harus
disclaimer. Disclaimer dulu ya. Oke, gimana? Orang ngorok macam-macam ya kan, nggak semua sama Iya, ya kan. betul. Sleep apnea juga ada derajatnya. Betul. Gitu ya. Kalau sakit berlanjut, Hubungi dokter hubungi Andreas. dokter. Jadi kalau dokter ada masalah tidur, dokter harus hubungi dokter Andreas. Iya. Oke, tapi kalau kita ngomongin jadi lupa nih ya, mendengkur ini Sleep deep apnea. sleep kayaknya. Ya, itu sebenarnya bisa sembuh total nggak sih, Dok? Ya tergantung derajat sekali lagi. Ya, jadi kalau kami selalu saya ya untuk memudahkan penjelasan, saya selalu samakan sama kondisi mata aja. Misalkan mata udah nggak bisa lihat jarak jauh, ada minusnya, dikoreksinya dengan lensa. Nah, ini juga ada koreksinya. Oh, gimana? Mendengkur, kemudian ada derajat-derajatnya, derajatnya berapa tergantung ya. Nanti kita perawatannya misal satu dental appliances, oral appliances. Jadi kita ada sejawat dari kedokteran gigi ya, bikin alat dipakein di mulut nih, kan mesti custom kalau nggak nyaman ya. Tujuannya adalah pada saat tidur rahangnya agak maju. Dan lidah diganjel supaya nggak jatuh ke belakang. Dicagak gitu ya? Seperti itu. Di-hold Tapi di dalam pakainya. Oh, di dalam? Makanya dokter gigi yang harus cetak, yang spesialis prostodontis biasanya. Nggak sembarangan juga, oke? Oh, berarti nggak bisa one for all ya? Nggak bisa. Karena bentuk rahangnya beda-beda ya? Ya, di online banyak tuh, makan bentuk rahang beda-beda, nggak bisa. Betul, ya. Kemudian ada yang pakai CPAP, Continuous Positive Airway Pressure tuh ada mesinnya. Kemudian colok listrik, ada selangnya, pakai masker kayak di Spider-Man yang terakhir, ya kan? Happy ada tuh pakai kayak gitu. Ya, cuma itu yang serem. Masker yang kecil-kecil banyak kok. Buat orang muda kan mana mau. Nah, itu bisa. Nah, itu ada ukurannya. Kayak kacamata ada minus berapa, minus berapa. Nah, ini tekanannya berapa. Walaupun otomatis minimum berapa, maksimum berapa. Udah gitu lensa satu atau lensanya progresif, mesinnya ada lagi tingkatannya. Oke, untuk yang lainnya lagi nanti kontak pribadi dokter Andreas ya. Kayaknya nggak cukup ya kita ngobrol sejam, 10 jam ya. Thank you dokter Andreas. Thank you, salam untuk keluarga di rumah dan teman-teman di Mitra Keluarga Kemayoran. Selamat pagi. Terima kasih. Oke pemirsa, itu tadi perbincangan kita dengan dokter Andreas. Semoga bermanfaat ya. Saya Raden Badliah Somit. Sampai jumpa dan selamat kembali beraktivitas di hari Senin yang indah ini. Jangan sampai mendengkur. Jaga kesehatan tidur Anda. Sampai jumpa. Saya ngobrol lagi sama dokter Andreas.